Le début du second acte met en présence Phallus, Sotopine et Suspénis. Les personnages, victimes d'un destin implacable, vont s'interroger jusqu'à la conclusion. Celle-ci, contrairement aux autres œuvres de Racine, est plutôt optimiste. N'oublions pas que les phalliques étaient destinés à des jeunes filles. Oh, toi, mon noble époux, Phallus, roi de Paphos, béni par Jupiter et par Dionysos, toi qui, pissant parfois sur le bord de la route, faisais loucher Vénus sur ta belle biroute. Oh, toi qui fus toujours un réputé bandeur, vas-tu donc me priver de tes folles ardeurs? Madame, à mon regret, je suis de la gnognotte. Depuis qu'Anticoïte, la reine des gougnottes, a surpris mon ardeur dans un piège sanglant. J'ai gagné un royaume et j'ai perdu mon gland. D'admiration pour toi, mon entrecuisse baille. Il vous faudra, madame, y mettre de la paille. Et moi, Suspénis, votre amante en chaleur, devrais-je supporter cet horrible malheur? Mettez-y de la paille, a dit cet homme veule. Pour taire mes désirs, il faut toute la meule. Que vous reveniez ou vainqueur ou vaincu, je vous aime, Seigneur, et j'ai le feu au cul. Ô fille d'Aphrodite, ô courtisane avide, sous ma tunique, hélas, il n'y a que le vide. Ma chère Sotopine et vous, Suspénis, pour vous bien caresser le Raminagrobis, cherchez les braquemars qui bandent durs et fermes. Est-ce une permission? C'est un départ en sperme. Ils sortent. Entre Sphincter, roi des pédales, et son confident, Testicule. Eh bien, cher Testicule, en rêvant dans Paphos, as-tu planté ta tente au derrière d'Eros? Ma tante, à ce propos, Sphincter, roi des pédales, Vas-tu me reprocher quelques nouveaux scandales? votre peuple, Seigneur, vous réclame à grands cris. Tu mens. Qu'on me les coupe, et au ras du nombril s'il est en mes propos une ombre de mensonge. Je l'ai coupé, ami, mais Testicule songe que ce serait pour toi un supplice infamant. Ne l'est-il pour Phallus? Non, je suis son amant. Tant pis si mes sujets me trouvent ridicule. Mon idole est Phallus, je l'aime et je l'encule. Et moi, Seigneur? Et toi? Je suis jaloux, j'ai mal. Autrefois dans mon corps s'enfonçait votre pâle. Mon cul est un bougeoir qui pleure votre cierge. Et je sens, ô mon roi, que je redeviens vierge. Tu désires vraiment coïter à rebours? Oui, Seigneur. Alors, prends un cheval de labour. Sphincter sort, Testicule reste seul en scène. Délaissé par mon roi, je vais, moi Testicule, draguer un plébéien qui minaude et m'adule, un esclave viril, ne jugeant pas aux dieux de coucher sur l'autel du sacrifice aux dieux de la prédication. Là de faire carême, je vais dans ce palais. Tiens, voilà Tréponème. Testicule, salut! Salut, beau guerrier, n'es-tu pas au combat? Non, c'est un jour férié. Eh bien, me permets-tu sur ton ventre robuste d'être le jardinier qui arrose l'arbuste? Me feras-tu l'honneur d'être ton compagnon? Ami, pardonne-moi, j'ai horreur de l'oignon. Pour les jeux de l'amour, je préfère la femme. Je bonde comme un cerf et pour elle, je brame. La femme ne sait point te donner le plaisir. Elle est pour le travail et non pour le loisir. Elle est un ornement de couche conjugale, juste bonne à calmer une grosse fringale. Elle offre à son époux un immonde pétard, baise à la paresseuse et lui pond des moutards. La vie est faite ainsi que chacun s'en contente. Chez les rustres, bien sûr, mais jamais chez les tantes. Nous ne pratiquons que l'amour raffiné. Nous sommes caressants et nous savons piner. Abandonne, crois-moi, tes sinistres mégères pour des hommes qui ont la grâce des bergères. Viens, Tréponène, viens. Non, Testicule, non. Tu m'as fait de la femme un portrait de guenon. Pour elle, désormais, j'aurai les couilles pâles. Mais je ne peux les mettre au derrière d'un mâle. C'est contre ma nature et celle de nos dieux. Puéril jugement sur les maîtres des cieux. Contre leur mal d'amour, l'homme était le remède. Jupiter n'a-t-il pas enfilé Ganymède? Ce pandare enfilait n'importe quelle chair, car il éjaculait la foudre, les éclairs. Moi qui n'ai pas, hélas, de bite surhumaine, je la conduis au cirque une fois par semaine, et n'irai point vers toi si je change de goût. Eh bien, que feras-tu? J'achèterai du mou.
deux quittent le théâtre pour laisser la place à la reine des Gougnottes qui entre accompagnée de Sotopine et de Suspénis. Les affreux sont partis. Venez, mes tourterelles. Nous allons, disiez-vous, danser la pastourelle? Ce n'était qu'un prétexte à la conversation que je veux avec vous pour votre conversion. Ô reine anticoïde, mangeuse de quéquettes, par la faute de qui nos connards font banquette, que voulez-vous de nous? Madame, quid de nos vies depuis qu'à mon époux vous coupâtes le vie? Voilà, Suspénis, et puis vous, Sotopine, vous brûlez du bas-ventre et ça vous turlupine. Il est à sa fureur de faire un ramadan puisque Phallus n'a rien à lui mettre dedans. Ce jeûne prolongé nous fait entrer en transe. J'apporte le moyen d'abréger vos souffrances. Est-ce vrai? Oui. Parlez. Ne pouvant cesser d'os, adoptez avec moi les douceurs de Lesbos. Laissons l'homme brutal forniquer comme un singe et faisons le serment d'être des cunilinges. Nous serons tour à tour l'épouse et le mari. Des caresses, jamais le fleuve n'est tari, et nous y plongerons tendrement enlacés jusqu'aux profondeurs d'herbes matelassées. Le programme est plaisant, j'apprendrai à nager. Dans l'extase, je veux me laisser naufrager. Alors, c'est oui, c'est oui. Sur de la satinette, nos chats vont ronronner en se faisant minet. Et c'est la dernière scène. Tous les personnages de la tragédie se retrouvent, chacun exprimant sa propre conclusion après que Prépuce ait résumé l'ensemble de la situation. À Paphos aujourd'hui, c'est la félicité. Vénus et Cupidon règnent sur la cité. Et l'on voit se croiser dans un joyeux dédale une reine gougnotte et le roi des pédales. Moi, le tendre sphincter, prêchant en converti, j'ai fait du roi Phallus un monarque inverti. Moi, Phallus, dont le cul a subi les atteintes, j'oublie avec sphincter ma biroute défunte. Et moi, Anticoïte, j'ai trouvé à Paphos tout ce qu'Hermaphrodite espérait à Lemnos. Quand paissent les troupeaux, je vais, moi, testicule, avec des bergers nus, mâcher la renoncule. Moi, pauvre tréponème, écœuré des humains, sans guide et sans amour, je me prends par la main, dans le miroir des eaux, symbole de Narcisse, je vois à l'abandon ma vaillante saucisse, et devant tant de vices étalés sans remords, je cherche le trépas en me branlant à mort.